Dolong gitalna a·a gatenga, da·alde matchotgnok inemingna aganenga. MLA-ba re·bae nigen inemingna aganenga, uni gimin bisong ta·rake kam ka·enga, tractor ge·dok, JCB ge·gni kam ka·enga, uni gimin namaignok. Ia chibimakon chengonin dolong ka·gija re·aia, an·tangtang songni nokni manderang konorokom tarie re·aia, indiba ia changode Tikigilani MLA on·ataha, uni gimin dingtangmancha MLA-koba mitelbea. Ian chingni songnason ong·ja, bang·a songrangnan, ia ramako re·giparangna nangchongmotgipa ong·a aro nambegipa ong·gnok inemingna chinga bilongen kusi ong·a. Uni gimin dingtangmancha MLA-ko mitelbea. Da·al matchotaha, da·ode ia matchotaha. Uni gimin da·ode MLA-ba re·baha inemingna aganenga. Chinga da·o MLA-ko grongna gita re·angenga. Bia re·bae niahana, mairokom matchotama matchotja, iarangko nina gita, mairokom kam ka·a, iarangko nina gita bia re·baahana, ian MLA sokbaaha. Ian dolong gitchamang ia gital.